Mwajomo ligereria bwe TV ya Kisi FM digital na bwe motegererie we radio na 94.1 nairo Kisi FM. Karibu sana so murubili Obotugi bwenka litukolia lero gotora se chinseme chichikoro kunga nyamusi. Aiga sakoro kunga Magwagwa bolioba. Ase enkayo molimio ya muyo tukete Bwe'Chinchoke ntakete totale mpaka asabe gete Bwe'Chinchoke chia tunyare kukwana bela tutegoro Obotugi. Kire asabe gete metana yaye aigando chegosene getimboko senenero kyugumia mwancho motegereri integato moreto mulimi oyo eyemase yamogaiga litangani karatu kwa nyote bina kyokuruko abakwa nimbia muri werebia jesa muri nyambane igonde motu Bwe'Chinchoke gaiga pone asanga kyakuruko gangai asa kuruku Magwagwa bolioba yekenyoro bolioba alright ndi gwachagete gutuga Bwe'Chinchoke njoge izwara itugire na ituganga myaka 10 right ngo konyete korosia mangana because munando chi structure yonyerose tiga toere sanga so bwenge na kiwachagete na kikwagachete structure structure na yote mo monyomo yo kumwa ko tenyo nero twate structure bake kwende plan ye nero twagitukaga ngenje okay alafu kama yakoleta Bwe'Chinchoke kusemeta baki metanero korosete metana walution ya tokonyete okay wate banga gwatukire Bwe'Chinchoke chi yangi miaka 10 ngai kwa rusiti kwanza kachibeka imenga yukuru Bwe'Chinchoke ji atoko wato mutana twabeka isiko senyundo chinyi bene twakaitengeje twa trap isiko kya soime once kya hoireme chiyoka nabo chiko soa chiyoka kacha hoireme twabeka nyumba mwabeka ime ngaki Bwe'Chinchoke chikoragiri kuna bono ndoja igane mete imetora Bwe'Chinchoke torojiragiri aye Bwe'Chinchoke once kucha hoireme no kurende chinyoni chidisabu igwangu mbisoime sisi mbisoime chisare kunjisoime no utika wona gwaga nyabaka kucha batari kwa harvest bona kero Bwe'Chinchoke chiasore mutanaime kwa yobekirega abo after how long chikorosio boke kuriji kacha hoire the first time chiasoire chukara 6 months chaba ready by 6 months chiarosio boke nakio kora kwa manyanga chiarosio boke from there abo oboke abo komanya na boko cha gwetra na boko check kwa chiarosio henjira rosi nakio check Bwe'Chinchoke dara njikorasa yo kobeka uniform oko ni uniform ige uniform nero ni bwate uniform kobeka na check na boko ntaya na ma harvest igo after 6 months na boko nyora chabekire oboke alafu kero kwa rusiri oboke na kiwo kora mana naro enjiro mutanera osirie oboko bakando amakondo ako bakando igone gado kwa vestio to kwa vestio oboke buka amakondo twatiga gabu makondo to koro amakondo ago tiga mutano yonse oyigoro to kwa vest oboko buka bororo imo kyangu mutano tunyurire na kiore imenga ki mwancho motori gato osomi gwaiga eyamase muno mutano na kiore kuruga ikanse engoro empty bamburando chega iga no amana ko mwachikobeka amana no amana ko banga turbo gengenje okay no mutano makara kwa vest no kwa vest even 7 liters 7 liters mutano yo alafu 7 liters 6 to 7 liters 6 to 7 liters alafu liter muni chibeserenga liter mazo ni 1000 igebe senero mitana ni rengo bwata se structure bwata mitana 12 emba bwata mitana 12 kala ntribone ke chirime mitana 10 chibwata Bwe'Chinchoke chire yono ngakikuru si chire ngayoka nyore chire yoboke oboko bwata chiro side local inka boke kwanza tubate atoko oboko booked no kwa vesti okonya customer chire chinge than more you can produce yuko yani in demand mono customer chire chinyinge uchoboko bokete yona challenges kichira raso Obotugi Bwe'Chinchoke challenges to bwata Bwe'Chinchoke ji mono ne ebisisi ko disturb Bwe'Chinchoke ji ose chisanako ne kwangu ketembeo ne kinyoni kile chikuri Bwe'Chinchoke ji chinyoni chilo chikuri Bwe'Chinchoke yona na chiko cha disturb maybe karo kende ngiki yako be karo cha disturb
But you could reduce the number of yani you could reduce the number echinchoke chire somotana. Igo. Alright, tuna mwigwiriro mwanchomo origereria gaiga muri mioni ga tutebia amangana mangi guri Obotugi Bwe'Chinchoke nabo igo ngana ki okunyara kogesobo kebwao no boka tutebi ngambo bwate chiro iwate bange lite ya mona bego ko 1000 1000 na kioko chunjugo boke ngo chunjugo bole bwa manyako niwa obokobo nana batebi oboko gato kwa besti kanyo to kwa besti amana ria bwato oboke bwoka oboko to ko beke sesulire sibire ndabu twa weka ime twa magote sulia nene twa tere kariko amachabera kera machalia abite twa magotere kende koru twa tere kaime so that teba no muliro directly basi wa libera lia mache lia meke sulia bwa boke bwa bera ngoliga twa beka hete bwa kenda after some 12 hours twa bochunchuka mamo beke bibuyu twa beke buyu kwa ready for market. Okay. Wanje muri yele wono mancho potegeli kwigwerere ngo Obotugi Bwe'Chinchoke aigege nteke na kika asanga kiangani ntake tapategeli bamanya especially ya radio nga tugane tia sana ne gutuka Chinchoke Chinchoke no chimbe ya nembo ate ngenje stilo no mente metano ni komiga ande ga swama wejina saa sini sana lakini mbegete metane mingi sana yani teka ntike ntokenge ando jina nyebegete metema indi service ndipo ati service indios na ndocho agachite cyane kuruwa chi ende bwana chikondasa na ndocho chibegete kuruwale ne compound yono yoncho itara reason ende abana ne chombe nchika ngana mbulite ikanga chiko uchichagi yana bochikorasa right mwacho muligereria bono murubiri no royo igoro y'Obotugi Bwe'Chinchoke aigase chinseme chiga muna twabere to koletere masema somurubiri yo ochire nkuma bwe radio okorokwanga Obotugi obulimino Obotugi bwenka yo mugusi endra ko bwati botambe mwacho motegereri ntobeto kolete murubiri nde menge elinde tonyare gwesemi muno mugusinga na kitoranyare ko batoko gendra gwetera soko tuga ebinto ao nabo igono gosimbeka ebimeri ao biranyare ko toretero bwaita ntagetoririe kamera eria otebya bategereri nga Chinchoke nchibwate faida na abantu bagokora Obotugi nje dora bate mani Chinchoke ne bya hagete birere sana gukora once kwa gaje structure kwa nyore metana aya no kwa vest kuoka tubwatikara mende yonse tali ngombe acho ngo sengora biriure ento abo kana yani supervision yokatu supervision wanya pake mitinita edatere wa vesti o ni ando ga mitinita wa vesti yugoma yongwa akana chinsu ya horeme yongo cha kwa vesti after 6 months from there kwa vesti after 3 months 3 months na vesti 3 months vesti yugo Chinchoke nda batebi ne ganto kibate faida na sana sense amwe buli mnando change nande nchiri kurwara njike ndiriyogo nandi chara nkanye no abana bono mbegete school no chira nchinko eta anne sana biamono sana kiwate tibyo kunenda yengo kusamuli nyambane mwaka maraga biamono sana mwaka nyambana so gutwanchira gwasabu ogaika kwerokera ligoro y'Obotugi Bwe'Chinchoke mwancho muligerino mwancho motegereri kanande chinga kishinda so murubelionde endra ko tegerere nkayo mugusikisi FM chini konkuru kwa Ronald Mayaka.